Nyob zoo kwv tij Hmoob sawv daws. Tau peb hnub no mas ntxov kawg li, lub happy nim no lub thaij pab kawg, mej pheej has tsis caav tsis caav na. Mej has tas yog puab yuav pawm ua nkaag tas las lam xab nyob hauv Thaib teb no no mas, hauv Thaib teb no muaj kuv ib tshav kuv ua hab, mas kuv yuav saib mus saib lug mas mej tas puab ua tas las lam xab, luag cov nab thub lub kim ua luj luj lawm, txug thaum kawg luag ua lawm, yog tas luag ua muaj tseeb tas tas no, luag puas yuav muab luag tus hum khoov npaum li xas ntawd coj lug muag rau pej xeem tham ma das li mej hab peb. Mej zaam kev ngaj tas unicorn huv Thaib teb kws tawm tshab tshab nim no muaj ob tug peb tug kws ntxov ntxov hom li kws Flash Express mus rua npaum li xas kws ua digital na. Luag cov hum luag tsis muag rua koj hab kuv peb cov pej xeem no na, luag coj mus muag rua nab thub lub kim, luag xas ntawd khaiv los luag coj mus muag rua nab thub lub kim coj nyiaj coj lug npaum li hav cov ka huv luag lub npaum li xas. Luag muag ib hum no luag muag npaum li xas lawm, luag tsis coj lug muag rua koj hab kuv peb cov pej xeem kws noj mov ntse dlej li koj hab peb cov no es naj nub luag qw huv tas ua tes yuav nkaag tas las xab Thaib teb lauj, yuav ua li ub li nuav tes noj taag tas no hom. Qhov nuav mas kuv tsis paub tas cov kws coj lug qha rua mej ntawd puab ntse txug qhaj twg, es mej cov kws mej moog ntseeg kawm ntawd mej ntse txug qhaj twg. Ua yog tas mej yog tas yuav moog rua tas las lam xab lawm, cov npaum li xas kws puab yuav ua moog rua tas las lam xab, puab tsis muab puab tus hum khoom npaum li xas kws muaj mus las khaj txug ob peb mwm lab, tas ob peb phav lab ntawd coj lug muag rua cov pej xeem tham ma das nuav li koj hab kuv peb nuav. Luag muag ib zag no luag muag txug 20 30 lab txug 100 lab txug 1,000 lab nyiaj coj lug mus hav cov ka thub lub kim. Ib tsam tas yog khwb khais tsis thooj li chej lub xauj, khwb khais ces xaj thim, mej tas khwb khais hab chej lub xauj tsis sim thooj. Lug Thaib has tas liaj npa li no hom, chej lub xauj ces yuav txog phim kod mais ces liaj npa li tas xaj khwb khais. Xaj khwb khais Thaib teb no muab saib mus saib lug mej thiaj liaj npa li xwb. Mej muab hloov lug ua lug kom lug zoo nkauj ua rua tuab neeg. Cov kws xaav tsis txug ces kuj ntseeg mej. Xaj khwb khais, mej xaj khwb khais li caag no? Mej coj tug xiv khab ntawd coj mus muag los? Uas tas yog npaum li xas lawv ua lug es yuav muab ua rua hum lab dam kws puab yuav muab puab tug hum coj mus tso rua huv tas las lam xab lawm, puab puas muab puab tug xiv khab coj lug muag rua mej? Tej puab muag, kom puab muag tug xiv khab rua mej xwb, puab tug hum khoom npaum li xas kws yuav ua lug tau nyiaj rau tas, es coj lug npeem hum, npeem pawj xees, puab tsis muab coj lug muag rua mej. Ho cov kws coj xiv khab, coj cov xiv khab tuaj muag rua mej tas kom yuav npaum ub npaum no ces cov peb ua thim, peb xaj thim es koj ua mej thim, kuv ua luj thim, es koj mus xaj mej thim, koj xaj luj thim. Nuav yog khwb khais dlaag tuab yam. Thaib teb no ntxov tshaaj plawg, lub npaum li xas kws ntxov tshaaj plawg tas yog The Icon. Es nyiav ntxag tsis ntev nuav, tes tam sim nuav rov qaab tawm tuaj, tes yog lub, mej has tam sim nuav yog Thaib Pam, hab nyob, mej has tas yog Thaib Pam nyob Thaib teb, hab yog yuav ua mus txug rua nyob Nplog teb tes has txug Happiness os. Kuv saib tsis pum has tas yuav mus li cas. Uas kuv pum muaj ib txha coj pheej phav lug ua has txug xiv khab, has txug ua taxi hom, yuav ua app taxi, txug taxi tej ntawd. Thaib teb no twb muaj ob peb lub npaum li xas kws ua taxi lawm, xws txawm li Grab, Bolt, Maxim, tej nuav ntau ntau lub npaum li xas kws ua lawm. Es mej yuav ua, mej lub npaum li xas yuav ua li cas, yuav muag li cas no? Mej tus phev thub lab kim, mej twb tsis has txug mej tus phev thub lab kim, mej tsuas has txug ho tas nqe loo thun ib yam li kws trade hum tej los. Mej yuav yuav hub es trade hub muag hub tawm los yog mej cia li txaus npe rau xwb es quas tes puav taw noj los? Kuv xav tas peb Hmoob yog ib haiv neeg Hmoob kws yuav ntse kuj ntse, yuav txuag kuj txuag hab hos. Txug thaum kws ntse lawm kuj saib zoo ntse kawg hab, kuj thaum kws txuag tuaj txuag tshaj plawg lawm hab. Peb Hmoob yog tsov dlaag peb Hmoob tes yooj yim tshaj plawg. Peb Hmoob tes yog mus dlaag lawm lwm haiv neeg tes dlaag tsis tau noj lawm os. Tsov lug dlaag peb Hmoob tes dlaag yooj yim tshaj plawg vim tas peb Hmoob muaj lub lug tas Hmoob tshuaj Hmoob txhaub Suav tshuaj Suav txhaub no ces txug thaum kawg tes peb Hmoob tsov lug dlaag peb Hmoob tes peb Hmoob dlaag yooj yim tshaj plawg. Peb Hmoob poob nyiaj quaj thoob ntuj vim yog tas Hmoob dlaag Hmoob. Txug thaum kws poob nyiaj lawm ces ua tsis tau li cas ces tsuas tas kaav chawj nwg no hos. Koj tsuas quaj quaj ua ntuj sib taag os, peb tsis siv kod mais coj lug has. Ces tug kws nwg tau dlaag noj lawm nwg ua tau, tsis yog nwg tug dlaag, npaum li xav dlaag nwg ces nwg tsov lug dlaag mej. Ces nwg yog tug kws nkaag ua ntej ces nwg tau noj. Peb Hmoob cov kws ua klu, ua klu luj luj, ua klu ua ub no muaj suab muaj npe nyob Thaib teb, muaj ntau tug ntau paab ntau pawg, tau ua cov thub lab kis khwj khais no ntau ntau le lug le lawm. Coj peb Hmoob mus poob nyiaj ntau ntau le lug le lawm. Ntau ntau xyoo kaum tawm lub xyoo no Thaib teb muaj ntau heev na. Peb Hmoob cov txawj cov ntse cov kws tas ua klu, ua no kws ib yaam kws tas ua tau rua peb Hmoob ntseeg nwg na, ib yaam le kws nwg ua klu los moog txua lab laj tshav kas ub no es nwg puas kas xiav tawm lug los tej ntawd es nwg yog ib tug kws peb Hmoob nab thwv lawm no ces nwg coj peb Hmoob mus txua txuj kev no ntau ntau heev le na. Nwg yog tug thawj thawj kws moog nkaag lub txooj npaum li xav ces nwg yog tug tau noj, ces nwg yog tug kws tau noj hab nwg yog tug tau nyiaj ces nwg lug coj lug qha rua peb Hmoob, coj peb Hmoob kwv tij neej tsa coob coob leej coob tug kws coj moog poob nyiaj na. Ntau ntau lub npaum li xav los koj tawm lug koj tas koj lub tswb thooj kuv lub tod kws poob nyiaj, kuv tawm lug kuv tas kuv lub tswb thooj le lub tod poob nyiaj. Kuv ua ntev tshaj plaws ib xyoos txug ob xyoos xwb, pluj taag tuag taag, poob nyiaj. Nam txwv kwv tij neej tsa le poob nyiaj, koj poob nyob ntawm seb koj poob ntau poob tsawg. Tam sim no mej tsham chim no ntau coob coob no ntau mas kuv xav cia peb Hmoob tas peb yuav tsum kawm hab, kawm txawj kawm ntse, peb kawm txawj kawm ntse, kawm ntaub kawm ntawv, peb yuav tsum kawm nkaag peb lub hlwb hab hos. Tsis xob tas cia tug ub tug nuav tuaj has le ub le nuav tas peb noog, vim tas peb Hmoob yog ib haiv neeg kws ntshaw noj ntshaw haus, txom nyem ces ntshaw noj ntshaw haus ces coj le ua rau peb Hmoob ntshaw noj, thaum peb ntshaw noj ntshaw haus lawm ces peb qhov muag dlig taag na, luag has dab tsi peb ntseeg taag, peb muab nyiaj qab nag txhua qab phav coj lug loo thun ua txug thaum kawg quaj seb tim moo ntuj xwb no. Ces qhov ntawd kuv xav peb Hmoob tsum saib hab tsum kawm. Nplaj teb nuav luag cov nab thub lab kis kws luag ua es luag yuav ua npaum li xav luj luj ntawd, luag ua luag tsis muab luag cov huj coj lug muag rau koj na, luag tsuas yog tas ua tau xiv qhab lawm, luag coj muag xiv qhab rau koj xwb, ua luag cov huj kws yuav tau thaum kws yuav tau nyiaj luag tsis yog muab rau koj. Luag muab rau luag cov nab thub lab kis kws luj luj kws muaj nyiaj txug kom pua pua lab rau luag coj lug loo thun nuav luag ua li xav xwb na. Koj hab kuv peb nqes peb tas peb ua ib zag no peb yuav yog txug kom nyiaj txhiab nyiaj vam. Tug kws muaj nyiaj lawm no ces tej zag tug kws tsis txawj xaav ces tsuas muaj txug nyiaj xeem txug luag ua. Koj cov nyiaj os, koj muab rau luag ces taag dlawb lawm os, tsis muaj hnub tsov lug na. Ntshe tsov lug los ntshe yuav lug me ntsis rau koj xwb. Qhov nuav mas xaav cia peb Hmoob uas suav dlawg xaav zoo zoo ntawd mam li ua. Tsis xob tas no ntxov qhov twg dlha twg, ntxov twg dlha twg, ces peb Hmoob yuav poob na. Ntau tug lug has lug le kws cov tib neeg txawj neeg ntse tas tab sis mas nwg lug has khos xas nas. Peb yuav tsum xaav tau tas peb Hmoob yog ib cov tib neeg kws has lug tshaaj tshaaj na. Has lus txhaj txhaj, muaj tsi muaj los nwg has kuas muaj muaj os. Mas peb Moob has le muaj plaub muaj ntug no ntau yom. Taj nub nim no peb Moob mas muaj plaub muaj ntug has txug nyob txug YouTube, nyob txug TikTok, nyob txug Facebook mas has txhaj txhaj taag le na. Koj has ib zaug tuaj kuv has ib zaug tuaj, koj has ib zaug tuaj kuv has ib zaug tuaj mas has txhaj txhaj taag le na. Koj muaj koj ib txuj cai, kuv muaj kuv ib txuj cai has tuaj le os. Mas nyias has nyias tuaj le mas nim no mas xaav cia peb Moob ua suav dlawg, xaav zoo zoo ntxawv, kawm kom thoob thoob, noog kom tog tog has tas yaam kawg peb yuav ua ntawd ne yuav ua yuav moog le caag tas, tsi xob tas luag tuaj has tas ua le nuav tes yuav moog txug lam xob, tes peb yuav tau nyiaj le ua le nuav tes peb muab nyiaj qab nag txug qab phaag coj lug ua, txug kawg tes peb ua yoov tsuav tes na.